Mama, inya kukuwaam dita. Agdaldalos ti sida. Agdaldalos? Wen. Agdaldalos? Agdaldalos ti sida. Daldalosan na day sida. Kalunggong. Agdaldalos. Agdaldalos ti balay. Agdaldalos ti sida. Inya ikabkabil mo, Mama. Kunting basit niya mantika. Tapno tapno hanga dumkot di jay kawali. Ikabkabil. Okay, Mama, say that in Ilocano. Naghihiwa ng karne. Iwaon daytoy karne. Iwaon? Wun. Iwaon. Wun. Iwaon. Dayta karne. Wun no perperasuhon. May isa ti kaya nangasaon. So I can say pinipiraso yung karne. Iwaot daytoy karne. Daytoy karne. Mama, aglutluto ka? Aglutluto ka? Ti? Aglutluto. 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 Luto. Ipapudot ta daytoy sopas. Ipapudot. Ipapudot. Napudutan. Liposton. Napudutan. Mangantan. Ayan. Agngal-ngal-ngalak. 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 Nalpasak nga nanganon. Nalpasak nga nanganon. I'm sleepy. Nalpasak nga nanganon. I'm done eating. Mama, how do you say? I think it's aglablabaak. I'm doing the laundry. Right? Aglablabaak. Aglablabaak. I'm doing the laundry. Present tense. I did the laundry the other night for a Tagalog video, but I just want to add it on our Ilocano video. So let's say aglablabaak. Aglablabaak. Adadtuyak lugan. Adadtuyak lugan. Ditoy park. Ururayak ni nanang ken ni tatang ko. Ururayak ni nanang ken ni tatang ko. Agpag na pagnada. Agpag na pagnada. Agbuybuyak TV, dito'y kusina. Agbuybuya Akti TV. Agbuybuya Akti TV. I'm watching TV. Agbuybuya dati TV. Matang ka ti. Matang tinapay mo. Para king ka? Para kinyayo. Oh, para kinyak. This is mine, bebe. Oy, meron na kasi na tinapay para kinyak. Meron na kasi na gumatang daw yun. Gumatang ni nanan ko. Baby boy. Hello, baby boy. Hello, baby boy. Baby boy, hello. Kumain ako kanina. Inya birbiro ka. Kinain mo na ba? Yeah, kumain ako nilagam. Look, glutinous rice daw. Oh. Uy.
Papa, Oh, glutinous rice. glutinous. 650. 650 ato? 659? Glutinous rice. Oo. Anong nangyari kay ano? Say, Tinamaan mo Ano siya. yan? Ano yan? FPJ. Ay, tinamaan si ano? Si Kalbo. Yung mga kasama ni... Mang mga anak. You know. Mang mga anak. Ang Oo. sarap nitong tuyo at saka kamati. Mang mga isuna. Ang sarap niya. Mang mga isuna. Mm-hmm. Mayroon pa Mayroon na pa dyan.